ちらですね。はい、本日、改めてですが、同日予約がございます。そして、6時45分、日本時間6時45分より、Q&A セッションを予定しております。Q&A のチャットボックスからご気軽にご質問をいただければと思います。よろしくお願いします。それではですね、最初の早速ではございますけれども、パネリストにタッチしたいと思います。本日なんですが、パネリスト、このような面々にお集まりいただいております。まずはですね、2021年、昨年ですね、ゴールドマン環境賞を受賞されました平田公子さんをご紹介させていただきます。平田さんは現在、クライメントインテグレートの代表理事をされております。まずですね、平田さんには気候変動に関連する株主提案の意義についてお話しいただきたいと思います。平田さん、それではどうぞよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。皆さん、こんにちは。今日のウェビナーでは、日本の今年提案された、日本の企業に対する気候変動に関する株主提案について、提案した NGO の皆さんのみならず、機関投資家の、欧米の機関投資家の皆さん、そして気候変動の専門家の皆さん交えて議論しようとする場ということで、大変私自身も有意義なウェビナーになるんではないかと期待しております。で今日はすごくたくさんの方が参加を申し込まれているというふうに聞きました。機関投資家の方、それから金融機関の方、それから企業で、上場企業でサステナビリティをご担当になっている方、それから一般の方、NGO の方、たくさんの方が視聴されていると聞いていて、この気候変動に関する株主提案への日本における関心の高さが伺えるなと思っています。この日本の気候変動株主提案の動きは、一昨年、2019年に、ごめんなさい、2020年ですね、気候ネットワーク、私が所属していた気候ネットワークが初めてみずほフィナンシャルグループに提起したことから、実質的に始まったと思っています。すでにそれまでマーケットフォースや欧米のいろんな組織が気候の株主提案をいろんな国で提起していて、その先駆的な動きを日本に取り入れたのが一昨年でありました。みずほに株主提案をした時には、日本でこのような動きがどのようなインパクトを持つのか、そしてそれが日本の企業の、そして金融機関の気候への取り組みにどのような変容をもたらすのか、やってみないとわからないところはありました。で実際に提案したところ、34.5% という3割を超えるような、賛成を得ることができた、というのが最初の経験でした。ちょうどその時に会場から株主総会の会場から出てきた時に、テレビの方が待ち受けておられて、私がその時にコメントとして申し上げたのは、これは気候ネットワークが、提起したものであったかもしれないけれども、提起しなくてもしなくても機関投資家の方が、そして株主の方が当然行うべきテーマだったんだ。気候変動のパリ協定の達成のために、しっかりと情報を開示し、目標設定していくんだ。そういう経営戦略を作っていくんだってことは、もはや当然の流れなんだっていうことが、その結果から明らかになったというコメントをしました。そしてそれをこの株主提案という方法を通じて日本の中で見えるようにすることになったというのが、この株主提案の一つの意味だったというようなコメントをしたのを覚えています。そして翌年、三菱 UFJ、そしてマーケットフォースによる住友商事、続いて今年は三菱商事、SMBC、東京電力、中部電力、その4社に対する株主提案、さらに機関投資家から電源開発に対しても株主提案が出ているという状況になっていまして、この日本においてもこの株主提案といううねりがより大きく、そして太く根付いてきた、多くの人がこの点を語るようになったというのを感じています。本日はこの株主提案の意義について、提案者についてからだけでなくて、機関投資家の目線で、あるいは専門家の目線でどんな意味があるのかというのをお話しいただけると聞いておりますので、それを受けて株主総会シーズンに入りましたので、今回の株主提案が
脱炭素に向けた取り組みにしっかりとつながっていくよう、期待してはみません。私もこれからの皆さんのお話をしっかり聞いて学びを深めたいと思います。ありがとうございます。はい、平田さん、ありがとうございます。それではですね、早速、投資家の皆さんからご意見を伺ってみようかと思います。ハオナンさん、今から、プレゼンテーションを、開始していただきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。フェデレス、ごめんなさい、フェデレート・エルメスのハオナンさんですね。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。スクリーンシェアさせていただきます。Thank you very much. Good afternoon and good morning. My name is Hanan Wu from EOS at the Federated Hermes, and I would like to give a quick presentation on the evolution of international climate related resolutions. Next slide, please. Thank you. As a concern towards the climate change issues increase year by year as we move closer to 2050, and the momentum and the support for ESG integration process continue to increase. And we see that the most companies now recognize the need to have an ESG commitment and now more focused on the environment and the climate change. With a significant increase in ESG disclosure and transparency over the last few years, shareholder proposals are increasingly focused on accountability and impact. The increasing disclosure on the climate oversight strategy and the GHG emissions, also a commitment to TCFD and the disclosure on scenario analysis using 1.5 degree scenario analysis is very welcome for us. However, the corporate reporting does not guarantee or automatically generate the necessary impact. So in the current proxy season, we are seeing a continued evolution of more clear articulated standard, asking companies to commit to something more impactful and tangible. If you could move to next slide, please. Thank you. And the shareholders are pushing for a stronger positions and tangible outcome on the climate change mitigation for the companies, evolving to a greater focus on accountability with more focus on corporate commitments, implementation, and strategies for decarbonization that are supported by scientific communities. So we see that the evolutions happening throughout in the recent years, from moving a disclosure-based ask to establishing a decarbonization strategy and decarbonization targets that are in line with the scientific guidance, and also say on climate, where companies are actually asking for annual vote on the transition plan. The climate change continues to be our biggest single issues of concern for long-term investors as a systematic risks. And in 2021, we've been seeing a tipping point for the voting on climate change, with emergencies of 18 say on climate proposal at the companies spanning from oil and gas, construction, aviation, and the consumer goods as well. Next slide, please. Thank you. So what's happening? So how is it evolving in North America and in Europe? And we see that there's a continuation of a rapid increase in the climate-related shareholder proposals, and that is happening across the sector this year, including in the banks, oil and gas, and utilities. And across the Europe and North America, there has been a greater focus on proposal centered around the Paris Agreement and aligning to a 1.5 degree future, including with the support of science-based target and strong climate governance. And also we see this with the financial institutions, as some banks and shareholder proposals have focused on financing activities that are centered and consistent with net zero targets by net zero by 2050 scenarios. And we also see the say on climate proposal have emerged to enable shareholders to vote on the company's climate transition plans, further raising the profile of climate change at AGM so far. And we have seen increased focus and increase in attention on climate change at AGM at the moment. And we also see that the stakeholders are pushing for stronger stance and a tangible outcome on the climate change and the mitigation strategy. Moving on to in Asia, so what is likely to happen in Asia? In Asia, there's an increase in investor expectations. Screen of Asia companies is increasing. And we welcome the disclosure and the commitment made by the companies to decarbonize towards 2050s. But our expectation for companies is to establish a target that are science-based and aligned to 1.5 degree scenario, including short, medium, and long term, and a credible plan
for short and medium term towards 2030 is becoming crucial, and it could make or break the possibility of achieving the goals of Paris Agreement, concerning that the greenhouse gas impact is cumulative, that what we're emitting today might not impact right away, but in the future. And increasing expectation for the companies to explain its business rationale, focusing on its high emission assets to make sure that the risk of stranded assets, reputation risks, and misalignment to the Paris Agreement is clearly addressed. And with the recognition that the entire financial system will be significantly affected by a long-term climate change impact, there is an increase in pressure and the responsibilities for all of the stakeholders to credibly assess the risk and seeking for tangible outcomes, possibly today, rather than a few years in the future. And yeah, I would just like to conclude my presentation here to just reiterate that there's an increase in expectations, moving away from disclosure into something that tangible that the shareholders asking for the company. Thank you. はい、ハウナーさんありがとうございます。それではですね、引き続き、ロベコの、ニック・スプーナーさんに、国際的な気候変動に関する株主提案のですね、トレンドをお話ししていただきたいと思います。それでは、ニックさん、このまま続きを、お願いいたします。また、シェアスクリーンをさせていただきます。少しお待ちください。Great, thank you very much. No slides for me. My name's Nick Spooner. I'm from Rebecca and I'm a climate change engagement specialist. I was also at EOS at Federated Hermes, where Hao Nan's from, so we had some crossover there as well. I'd like to pick up on a few points that Hao Nan mentioned, particularly around the changing narrative between disclosure-orientated resolutions to more action-orientated resolutions, and that is a trend that we've been seeing. But I think there's one thing to be thinking about from the investor perspective, because there is this sort of discussion around how prescriptive shareholder resolutions are, and whether that means it's supportable from an investor perspective. And we have to be considerate around what the fiduciary duty of the company is versus what the fiduciary duty of the investor is. And that can cause conflicts in terms of investor support for some of these shareholder resolutions. One of the trends that we've been seeing this year, particularly in the US with loosening regulations through the SEC, is that more resolutions have been filed at these companies, but the support for these resolutions has been going down relative to last year. And that's really because of this changing tone in terms of the resolutions. One of the things that Hao Nan spoke about was Say on Climate, and I think this touches on a broader point around the stewardship responsibilities of investors in terms of managing climate-related risks in their portfolios. Whilst shareholder resolutions are important in terms of holding companies to account and in terms of driving impact in terms of a company's climate strategy, there's a lot of other actions that shareholders can take in terms of managing climate-related risks within their portfolios. We tried to take a whole range of actions in terms of driving change at these companies, one of which is filing shareholder resolutions, but that is really an escalated action. And we tried to look at other actions such as working collaboratively with other investors through Climate Action 100 and other institutional investor groups, speaking at annual meetings, electing board directors or voting against board directors. This year, our climate change policy is targeting over 300 companies with regard to director voting. And you can see there that the breadth of that initiative is much broader than we would be able to take with filing shareholder resolutions or around Say on Climate votes as well. And that is one of the limitations, as I see it, to the Say on Climate initiative, is how much that can scale and whether the financial sector has the capabilities to analyze these plans properly. Because what we've seen so far is that many of the companies that have had Say on Climate votes on their ballots have received plus 80 or 90% support. There have been a few Australian oil and gas companies that have been around the 50% mark, but really what we've seen is sort of a rubber stamping of these shareholder resolutions by investors when really they're at companies which we deem to have insufficient plans for managing climate-related risks over the long term. We've seen from
the companies that have put these forward, it's mostly progressive companies that have been under a lot of pressure from shareholders. Many of the super majors, particularly in Europe, have had say on climates this year. And even those companies which continue to invest in oil and gas, continue to invest in exploration, which as per the IEA 1.5 degree scenario is clearly inconsistent with meeting that goal, is concerning about the levels of support. Just to talk about the oil and gas sector more specifically, I've been involved in filing a number of shareholder resolutions in Europe and in the US, but one at a European super major a few years ago. And the methodology that we took there is that we recognize that setting scope 3 targets for the oil and gas sector can be challenging, both scope 3 intensity targets, which don't guarantee absolute scope 3 emissions reductions, but also absolute targets in terms of what that means for the competitiveness of companies. And therefore, the methodology that we took, or the approach that we took in terms of filing this resolution, was highly predicated on the carbon tracker methodology, which we're about to hear from Lorenzo on in terms of thinking about the cost of supply. And by getting all companies to only invest in projects that are going to be viable under a low carbon scenario, we can manage the risks related to stranded assets, but also allow for that competitive flexibility within the markets as well, whilst constraining absolute scope 3 emissions, which is the ultimate goal. I'll leave it there for the time being, and we'll probably a good place to hand over to Lorenzo. はい、ニックさん、ありがとうございました。それではですね、ここからカーボントラッカーのロレンツさんにですね、LNG について日本でどういうことが問題されているのか、あるいはですね、座礁資産のリスクについてお話ししていただきたいと思います。それではロレンツさん、よろしくお願いします。今からスクリーンシェア再開させていただきます。Hi, and thank you. Thank you, Ka, for inviting us to this webinar. We are grateful for this opportunity. And I think you can see my slides now. Yes. Okay, so I am Lorenzo Sani, Associate Power Analyst at Carbon Tracker, and I'm very excited today to present you our analysis on LNG power plants in Japan. And I will explain you how they are exposed to market and climate risk, and eventually how renewables are the best alternatives for the Japanese power sector. Next slide. So my presentation is based on the findings of our report, Stop Fuel and Uncertainty, that we published last month. In this report, we analyzed the role of gas power plants in Japan, South Korea, and Vietnam, and we found that across the whole region, there is a very strong exposure to the highly volatile LNG market. Then that new gas plants pose a significant energy security risk, and that new gas plants are incompatible with a net zero by 2050 scenario. And in conclusion, we find that across the 3 countries, renewables and storage provide a safer, cheaper, and more stable alternative. Next slide. Today, gas plays an important role in the Japanese power sector, covering about 40% of electricity generation. But gas is not a domestic resource and is not cheap in Japan. In fact, the country has to import almost 100% of its gas supply from abroad. In this graph, we're showing in the gray bars the cost for building new gas plants in Japan. In the black line, the cost for operating and running existing gas plants in Japan. And finally, in the blue dashed line, we show the average electricity price for the last 3 years. If we compare the distance between the blue dashed line, the revenues, and the black line, which is the cost to run these plants, we can see that the profits are already very marginal for these plants. And the profitability of these plants is very narrow and fragile. Then next slide, please. In this next slide, we add our projection on the cost of renewables for Japan. We have solar in yellow, onshore wind in blue, and offshore wind in blue. And by adding the cost of renewables, we can see that already by 2024, solar will be cheaper than new gas.
And in only 5 years' time, both solar and onshore wind will outcompete operating gas in Japan. And this is very important because competition from renewables create a big risk of revenues reduction and stranded asset risk for gas plant owners. And depending on the pace of deployment, we project that also offshore wind will start to compete with gas by 2030. And we also expect that cost reduction in the sector can appear faster than expected. In fact, only last year, a public auction for an offshore project developed by Mitsubishi and Chubu Electric already broke below $100 per megawatt hour, which is a price level that is already in direct competition with the gas projects. Next slide, please. Now, I really want to stress that the results that I show now are based on historic LNG prices, not the recent prices. But we are all very familiar with the efforts that have shaken the market in the past months. The Japanese spot LNG price rose more than 3 times in the past 6 months compared to its historical average. And this has been driven by also the events that happened in Europe. And in comparison, the average import price for Japan rose only by 50% in the past 6 months. And this is because long-term contracts have temporarily protected Japan from higher prices. However, we can't expect this situation to last for long. In fact, the prices of long-term contracts is also rising. And we updated our model based on these figures. And I will show you now in the next slide the results. So next slide, thank you. So in this first slide, we show in the red line, how the cost of operating gas plants have risen dramatically with the prices that we have today. The average cost of running gas plants is now above $100 per megawatt hour. And the cost of while the cost for operators that are exposed to the spot prices in the dashed line is more than double compared to before the crisis. Next slide. And if we bring renewables back to the picture, we see that at today's gas prices, renewables are already far cheaper than gas. And also offshore can become competitive a lot earlier than expected at these price levels. In our report, we also consider the cost of renewables plus storage that I'm not showing in this presentation for a matter of time. And also in this case, renewables plus storage at today's prices will be cheaper than gas plants in a matter of few years. And it is important to stress that these high prices of LNG, we expect them to last for the next few months. In fact, the EU is progressively competing with Japan, importing more and more LNG. And next slide. Yeah, thank you. So now I want to quickly show you the investment implication of this, because while under the assumption of historical prices, the new gas plants will be profitable investment for Japan in the gray bar. We see that at current prices and at spot prices, the net present values of new project is completely negative, and there is a very big risk of stranded asset here. And one more thing before I conclude is that I want to mention that the stranding risk that we identified is not only limited to power plants, but also to long-term LNG contracts. In fact, as renewables start to substitute the demand for gas, there is a big risk that long-term LNG contracts become a stranded asset as well. And this will increase even further the financial pressure of the energy transition for the gas plants, for the gas sector in Japan, if we continue investments in this sector. And in my final slide, please. Thank you. I want to conclude again, stressing the most important message here, that renewables are a far better solution for the Japanese power sector. Because first of all, they protect consumers from price volatilities. Once installed, renewable power plants, be it wind, be it solar, will always produce at the same price. It won't be exposed to any volatility on global commodity markets or whatever. And then renewables provide affordable, stable, and reliable electricity supply, especially when they're coupled with storage.
they minimize the geopolitical risk and increase dramatically the energy security of the country, especially if we consider Japan that is a major importer of energy. And last but not least, they will allow Japan to meet its climate targets and comply with the Paris Agreement. With this presentation, I wanted to deliver this message that even regardless of climate consideration, for investors, it's economically much more prudent to invest in renewables rather than in gas. And as a positive byproduct of this investment, you also reduce climate change and support Japan on the energy transition. And thank you. はい、ロレンゾさん、ありがとうございます。それではですね、投資家さんと専門家の皆さんから株主提案についてのご見解をいただいたところで、株主提案の提案主の団体さんの皆さんにも、ここで株主提案の意義などですね、ご説明いただければと思います。ここからですね、マーケットフォースの福沢さん、そして、フレンド・オブ・アース・ジャパンのですね、アクサさん、そして350のジャパンの、渡辺さんに株主提案の、提案の経緯についてお話しいただければと思います。少し、スクリーンシェアするのでお待ちください。はい、準備ができましたので、じゃあ、福沢さん、よろしくお願いします。Hi, this is Meg from Market Forces. So I wanted to go over kind of some background for the climate-related shareholder proposals filed this year with SMBC, Mitsubishi Corporation, TEPCO, and Chubu Electric. Next slide, please. So just to give some background on the shareholder proposals, so all of these companies that we're talking about, SMBC, Mitsubishi, TEPCO, and Chubu Electric, have net zero emissions by 2050 commitments, but they currently lack the disclosure of the key elements required to show that there's a viable pathway to meet the goal. And there are particular concerns with fossil fuel expansion that the companies are planning to be out of line with the IEA net zero by 2050 scenario. Next slide, please. So all of the companies, again, are heavily involved in the gas power project expansion in Bangladesh, Thailand, and Vietnam. And these are the three Asian countries with the largest gas power project expansions outside of China. The LNG projects in the three countries involving JERA, which is 50% TEPCO and 50% Chubu owned, Mitsubishi and SMBC, would emit close to 1.2 billion tons of CO2. And that's the equivalent of 2 times of Japan's nationally determined contributions emissions reductions target. Next slide, please. And just a little further reason for focusing on these particular companies this year. First, Mitsubishi, it's the largest trading house in Japan by assets and owns the most export terminals, LNG terminals of any Japanese trading house by capacity. SMBC is ranked 4th in the world for finance to the LNG sector and 8th for finance to oil and gas in the Arctic region, and exceeds other Japanese banks. TEPCO and Chubu, joint owners of JERA, and JERA is one of the largest LNG traders globally and the largest thermal power generator in Japan. Next slide, please. So there's 2 shareholder resolutions lodged with SMBC, 2 for Mitsubishi, 1 for TEPCO and 1 for Chubu Electric. And although the wording for the proposals are not exactly the same, there's some overlap in terms of themes. So we're going to be talking about those resolutions by theme next. And the themes are disclosure of short and medium term emission targets, to the disclosure of measures relating to expansions of fossil fuel supply out of line with the IEA. And then third, disclosure of key assumptions for capital expenditure. And lastly, the co-filers have been engaging with the companies, but their disclosure so far hasn't met what has been sought by these resolutions. Yes, so I'll pass to Ayumi-san.
はい、皆さんこんにちは。FOE ジャパンという環境団体で気候変動エネルギー分野を担当している深草と申します。ここからテーマ別に、NGO が提起している株主提案の背景について、福澤さんから、ご案内があった通り、説明していきたいと思うんですけれども、私からは短期中期の排出削減目標と、提案内容の関係について、簡単に説明させていただきたいと思います。次お願いします。はい、まずはじめに大前提として、気候変動が、気候危機が加速しており、対策が急務となっているということだと思います。気候変動対策の国際的取り決めであるパリ協定は、気温上昇を2度、できる限り 1.5 度に抑える目標を掲げており、そのためには今世紀後半に温室効果ガスの排出を正味ゼロにする必要があると。そしてその目標に向けてですね、各国政府や企業も取り組みを加速させているところだと思います。次お願いします。しかし、最新の IPCC の報告書でも示されているように、世界の温室効果ガスの排出は減少を見るどころか増加しているというのが現実です。赤いラインがですね、現状の取り組みから予想される排出経路ですが、1.5 度に抑えるためには、真ん中のグラフ A の水色の線のように排出削減を行っていかなくてはいけません。次お願いします。はい、具体的には、世界の温室効果ガスを、2030年までに2019年比で、4割削減、CO2 で言えば2030年までに約半減、2050年にネットゼロということになります。次お願いします。これらの中長期目標を達成するためには、明確な戦略や短期目標というのが、必要ということが言えます。投資家エンゲージメントイニシアチブのクライメットアクション100プラスもですね、野心的な長期目標というのは、より明確な戦略と揺るぎない短期、中期目標に裏打ちされたものであることが極めて重要と指摘しています。次お願いします。はい、また目標の設定には、何が削減目標のスコープに含まれているのかということも、注視していかないといけません。具体的には直接排出スコープ1、2だけではなく、間接排出も含まれることが重要です。というのも、ほとんどのセクターにとってスコープ3排出というのは企業にとって最大の排出源であるからです。次お願いします。はい、これらの背景、視点を踏まえた上で、三菱商事と SMBC の、方針を見ていきたいと思います。三菱商事は、福澤さんからもご案内の通り、2050年までのネットゼロ、2030年までの排出削減、半減を、目標として掲げていますが、重要とされる短期の目標というのはありません。また2030年目標に関しては、スコープ1、2と一部のスコープ3しか含まれておらず、三菱商事にとって一番排出が大きいであろう化石燃料商品の販売による排出というのが目標から除外されています。そのため三菱商事の中長期目標がですね、どのように達成されるのかといったパスウェイが明確ではなく、また一番インパクトの大きいと思われる化石燃料商品の排出、いわゆるカテゴリー11を除外しているために、企業の気候変動へのインパクトを図るには不十分な方針となっています。また SMBC ですけれども、電力セクターにおける2030年の排出削減目標を開示しましたが、炭素強度、排出量あたりの CO2 排出ですね、に基づく目標になっています。そのため、化石燃料による排出化石燃料発電への投融資を拡大し、排出が増えたとしてもですね、目標が達成可能になってしまいますので、ネットゼロに向けた道筋と矛盾する可能性があります。また、エネルギーセクター、石炭、石油ガスの2030年目標を8月に公表する予定としていますが、どちらも融資額のみが対象で、投資引き受けというのが対象外になっています。次お願いします。はい、このような背景を踏まえてですね、我々 NGO からの三菱商事および SMBC に対する提案の1になりますけれども、パリ協定に合致したスコープ3も含む短期中期の目標設定を求めています。またこちらの短期中期目標を含むネットゼロに整合的な事業戦略の開示と年次報告というのは昨年そして一昨年に他の金融機関に出された提案と同様の趣旨となっています。1点目は以上になります。はい、
続いて2点目をご紹介させていただきます。350ジャパンの渡辺と申します。私からはネットゼロと一貫性のあるファイナンスについて、三井住友フィナンシャルグループへの株主提案を中心にお話しさせていただきます。次お願いします。IA ネットゼロエミッションシナリオはもういろいろな方から言っていただいた通りなんですけれども、基本的にこちらに書いてある通り、排出削減対策のない新規の石炭火力への投資、それから新規の炭鉱の拡張、新規の油田ガス田の開発の余地はなく、多くの建設中または計画段階の LNG 設備も必要がないというふうに結論付けられています。つまり新規の化石燃料供給とそれを促す関連インフラの拡大はネットゼロの道筋に整合しないということになります。次お願いします。もう一つ、UNEP-FI の G20 のサステナブルファイナンスワーキンググループへのレコメンデーションというものを私たちよりどころにしているんですが、こちらもその信頼性に値するクレディブルなネットゼロコミットメントというのはどういうものかということで、金融機関向けのレコメンデーションになりますが、まずそのようなネットゼロを表明する金融機関がIPCC の 1.5 度経路、そしてオーバーシュートなし、あるいは低い程度のオーバーシュートのシナリオを前提とすべきだというふうに言っています。そして1.5度に温暖化を抑えるための現実的な可能性のある経路というのは速やかな行動を必要とし、それには新たな化石燃料への投資を直ちに停止することや、現在の化石燃料の生産を迅速に廃止していくということが含まれるなど、非常に強いメッセージが込められています。次お願いします。でこの背景としてもう皆さんも申し上げておっしゃっているんですが、化石燃料インフラの座礁資産リスクということで、最新の IPCC 報告によりますと、既存の化石燃料インフラが稼働年数までに予測される累積の CO2 排出量、これが温暖化を 50% の確率で 1.5 度に抑える経路の累積 CO2 排出量をすでに上回ってしまうという厳しい現実がございまして、つまり現在計画中のものも含めて新たな化石燃料インフラというのは 1.5 度の道筋に整合しない、したがって化石燃料拡大へのファイナンスも 1.5 度ネットゼロへの道筋に整合しないということになります。次お願いします。そういう観点から、三井住友フィナンシャルグループの化石燃料ファイナンスの現状としては、パリ協定以降の6年間で、このセクターにおよそ1090億米ドルを投入しており、このうちの3分の1以上が化石燃料を拡大させている上位100社に投入されました。次お願いします。それからやはりパリ協定以降、エクエーター原則の下で化石燃料事業に、融資件数が世界で最多であったのが三井住友銀行になります。で、同行は多数の問題が指摘されるような事業に関与しておりまして、例えば、東アフリカ原油パイプラインは法銀のみずほをはじめ20以上の金融機関が同事業が環境社会影響が大きいということで、気候変動影響もそうなんですが、同事業と距離を置いているのに対して、同行が事業のフィナンシャルアドバイザーとして積極的な関与を見せています。次お願いします。でそうした中で同行の、化石燃料ファイナンスのポリシーの課題なんですが、石炭政策に関しては今春の改定を経て、石炭火力及び採掘事業ともに新規拡張のファイナンスをしないという方針となりまして、こちらは前進だったと思います。しかし、コーポレートファイナンスについて抜け穴がございまして、この方針適用は設備紐付きのファイナンスに限られ、それ以外のコーポレートファイナンスが継続が可能と見られています。これに関連するんですが、石炭火力のフェーズアウト目標が2040年にゼロということで、これ自体は科学の要請に対して遅い目標なんですけれども、この全体のこちらの図に示している石炭火力関連余震のうち、目標の対象となるのがこの図の緑色とオレンジ色の部分になりますので、この半分以上を占めているグレーの部分が対象外となっています。つまりこの図でも2040年を過ぎてもいくらか残高が残ると見られておりまして、ネットゼロの道筋と整合しない可能性があります。でそれから
同行との対話の内容、それから脱炭素社会の移行と実現に資するお客様の取り組みを支援するということから、CCUS や混送技術といった支援も可能と見られておりまして、こういったところが今後どのようにネットゼロと整合するかというところも注視されるところだと思います。で、石油ガスについては拡大への投融資に何ら制限を設けていない状況です。次お願いします。こういった背景から株主提案では、このような、文言になっています。当会社が2050年ネットゼロ目標を制約していることから、UNEP-FI の推奨並びに IEA のネットゼロ排出シナリオに従って、新規の化石燃料供給、あるいは関連インフラ設備の拡大に当会社の貸付及び引き受けによる資金提供が用いられないことを確実にするため、積極的な措置を策定し、開示するということで、こうしたものを定価に追加することで、当行が移行リスクを適切に管理し、脱炭素社会の流れを牽引する金融機関となって、企業価値の維持向上を図れるように提案するものです。以上になります。Okay, so the third theme is on the disclosure on assumptions underpinning material capital expenditures. Next slide, please. So here we see that the proposals for Mitsubishi and TEPCO and Chubu ask for assessment of how a net zero by 2050 pathway would affect the assumptions underlying new material capital expenditure investments for Mitsubishi Corporation and for TEPCO and Chubu for their energy-related assets. Next slide, please. So the proposal asks for disclosure of assumptions like long-term commodity demand, long-term commodity and carbon prices, asset lives and future asset retirement obligations and impairments, and capital expenditures emitting proprietary information. And this is to reduce exposure to stranded asset risks that Lorenzo talked about earlier. And so investors can be confident companies are managing financial risks climate change poses to their business. Next slide, please. So here we have a table on current disclosures from the companies in comparison to the assumptions that I just referred to. So for the disclosure of long-term commodity and carbon prices is in line with investor expectations. The TCFD updated guidance, for example, discusses the importance of internal carbon prices for performance measurement, position management, and investment decisions. In comparison, we see that Mitsubishi says that they will make sure projects are sensible under carbon price assumptions, but no actual assumptions are disclosed. TEPCO and Chubu Electric have no disclosures on this. For long-term commodity demand, Mitsubishi's recent disclosure uses the STEP scenario, which is not in line with a net zero pathway, and TEPCO and Chubu have no disclosures. In comparison, there are some companies like Shell, for example, that presents its commodity price projections alongside projections from external scenarios. Next slide, please. Again, disclosure on assumptions around asset lives and related items are in line with investor expectations. For example, IIGCC's investor expectation for Paris-aligned accounts discuss the importance of this disclosure based on accounting standards. On the other hand, right now, Mitsubishi has a 1.5-degree scenario analysis, but only high-level descriptions of future demand trends and no numbers on what it really means for the business. TEPCO and Chubu have no disclosure on this. In terms of capital expenditure, none of the companies have disclosure. An example of a company that already does this is BP, which provides a target for capital allocation. They state, for example, that by 2025, more than 40% of their capital expenditure will be in the company's transition growth business and around 50% by 2030. And just finally, to conclude that the resolutions under this theme are asking for disclosure very similar to the recent Exxon shareholder proposal, which received 52% support, and also similar to the 2019 BP resolution, which received 99% support. Yep, thank you. はい、皆様ありがとうございます。
ですね、最後にですね、株主提案の、法的な側面ですね、気候変動の株主提案における日本の、法的な側面というところで、クライアントハウスのリーガルアドバイザーの山下朝日先生にですね、最後、解説いただきたいなと思います。山下先生、よろしくお願いします。今からまた、スライド共有をさせていただきます。はい、皆さん、こんにちは。弁護士の山下朝日と申します。スライド、お願いします。クライアントハウスの日本におけるリーガルアドバイザーを務めております。所属は東京駿河台法律事務所です。次のスライドをお願いします。かなりもうすでに、知られるようになってきていると思いますけれども、日本では株主提案と、気候変動株主提案というものをしようとする場合に、これはどうしても定款変更という形式を取らざるを得ません。それはですね、もともとその日本の会社法の下では取締役会を置きますと、その法定権限というのはとても広くて、株主がですね、そもそも4つしか議決する、類型がない、議決権を行使する類型がないと。で、株主提案も議決権があることを前提に、その事項に限られるという制約があります。いわゆる株主総会決議事項と呼ばれるものについてしか株主提案、議決権もありませんし、株主提案もありません。できません。4つの類型というのは、要するにこの4つに ABCD と挙げました、1つ目は剰余金の処分、配当とか自社株会ですね。それから2つ目は取締役等の役員の選会人、それから報酬承認。これもガバナンスによっては株主総会が外れている場合があります。それから3番目は合併とか会社分割などの承認ですね。非常に根本的な組織の承認、変更の承認。で、4つ目がこの定款変更ということになりまして、毎年大体信託銀行等の統計を見ますと、大体株主提案の約3分の2をこの定款変更が占めると。なぜならここでしか何らかの命題を述べるというようなことができないからです。次のスライドをお願いします。そうしますと、この定款、株主総会決議事項ではないものについて提案するとどうなるかと。それからいわゆるアメリカ法で見られるような勧告的決議ですね。これについてちょっと日本でもその幻想を持たれている方が多いように思いますので、正確なところをお伝えしたいと思います。先ほどの4つの類型ですね、株主総会決議事項じゃないものについて、提起するとですね、提案するとですね、これは法的根拠はないということで、不適法として取締役会により提案は却下されます。で、勧告的決議っていうのはですね、これがもちろん定款にその定めがあればいいんですけど、会社法にはありません。で、定款にも、その見たことありません。ですので、従って論理的に言えば、これは法的根拠がないので、無効というのが日本の判例通説です。これは異論がありません。どんなに調べても有効だって言ってる人がいません。これは無効なんですね。これはちょっとよく覚えておいていただきたいんです。ところが、日本にはこの勧告的決議をするという、事実上の慣行のようなものは時々ありまして、どういう場合かというと、結局取締役会が株主と利益が共通している、いわゆる敵対的買収とかですね、そういう場合にこれを賛成して出すということが総会にかけるということがあります。なので事実上の慣行として、取締役会が賛成していれば上程されることがありますけれども、ここに出てきているような気候変動株主提案というのはそもそもエンゲージメントがうまくいかないから、出しているわけですから、取締役会が賛成してくれるというのは、よほどうまく交渉しない限りは実現することはないと。勧告的決議が総会に上程されることはないということになります。これが現実だろうと思います。次のスライドをお願いします。ちょっとでは定款変更にですね、ついて何か制限があるんだろうかというところを、とりわけよくですね、too prescriptive、要するに経営に介入的な株主提案じゃないかということをよく問題視されるわけですけれども、ちょっとここを深く視点を整理したいと思います。正確にですね。先ほど見ましたように、取締役会があるとですね、株主はそもそも議決権がすごく
限られた項目になっていてですね、定款変更だけが、唯一の、言ってみれば武器なものなんですね。したがってですね、経営介入というんですけども、そもそも、取締役会の法定権限をというのはそれを株主の株主の決議権限に、直すという定款変更は、これはできるというのが日本の判例と多数説です。つまり、もともと狭く設定されているラインをですね、もうちょっと株主の側に、広げるという定款変更というのはできるし、定款変更こそが、株主の、持っている一番強い株。これは、頭を非常に古典的にしてですね、会社のオーナーだと、株主こそが会社のオーナーだというふうに戻すとですね、これは自然と理解できると。ですので、じゃあ、これは適法無効の問題じゃなくてですね、一体何の問題かと言いますと、しばしばですね、いわゆるその機関投資家がですね、議決権の行使方針の中に、中長期的な企業価値向上というのをもちろん大方針としてるんですけども、個別具体的な業務執行方針と、そういったものについては賛成しないんだということを言ってるわけです。こことの関係で、個別具体的なものかってそういうものであれば賛成できない、経営介入というふうに見ていると。こことの関係で問題になるんだということなんです。ですけど、ちょっとよく考えて いただきたいんですけども、この気候変動というのは、産業革命以降、この人類がその文明存続のために突きつけられている、大きな課題でありまして、企業経営にとっても根幹のアジェンダであってですね、これがその個別具体的な業務執行方針と言われる、おしなべてそういう反論を各取締役会がしているんですけども、ちょっと私としてはとても違和感を感じるところでありまして、皆様にもぜひよく考えていただきたいところであります。以上でございます。はい、どうもご清聴ありがとうございます。はい、ありがとうございます。山下先生、ありがとうございました。ですね、ちょっと時間が押している関係でですね、たくさん今、チャットとかでですね、たくさん質問をいただいているんですけれども、2つほどちょっと、Q&A チャットから、いただいている質問をちょっと優先してですね、お答えさせていただければと思います。ちょっと今、たくさんですね、手を挙げてくださっている方もいらっしゃったんですけれども、質問をですね、いくつか、ピックアップして、こちらでお受けして、投資家の皆さんにですね、この際ですから、マネリストの投資家の皆さんに、ご質問を、ちょっと当てさせていただければと思います。特に最近よく上がる質問かなと思うんですけれども、ウクライナですね、ウクライナ情勢に関しまして、いろいろとそのエネルギーのことが注目されがちな今、情勢ですけれども、こちらの今、ウクライナの、侵攻ですね、ロシアによるウクライナの侵攻がですね、果たしてこの投資家さんのですね、化石燃料のですね、フェーズアウト、こちらのですね、シナリオであったりとか、長期的な見方に影響するのかというご質問をいただいているんですけれども、ニックさん、あるいはハオナンさん、こちらいかがでしょうか。投資家の立場としてお答えいただけそうであれば、お答えいただければと思います。ニックさん、いかがでしょうか。Hi, sorry, were you speaking to me? そうですね、ニックさん、はい。Yes. Yeah. Do you think that's answerable question for you? Do you think you could repeat it in English? Sorry. Does the Ukraine war change expectation of the investors around the fossil fuel phase out? Pardon? Does the Ukraine war change expectations of the investors around the fossil fuel phase out? Oh yeah, it's a good question. I mean, I think depending on where you go in the world, you'll probably get different answers to that question. Particularly here in Europe, we've seen the impact of the war in Ukraine have an acceleration in terms of the decarbonization strategy through Repower Europe, in terms of sort of separating the region from Russia and reducing dependency on fossil fuels. In terms of the whole question around energy security, we heard from Lorenzo earlier around sort of renewables being a good way to promote energy security, but there's this slight tension between the way in which short-term solutions to this current crisis are seen in terms of replacing the natural gas and oil that Russia used to supply to Europe
versus the longer term decarbonization goals. And that's why we're seeing increased attraction around investment in LNG terminals, both in the US for export and in Europe for import to replace that. But the question is around those contracts and the longevity of those contracts, because it's unlikely that those are going to be profitable in the long term. And it's unlikely that there's going to be demand from Europe going beyond 2030, really, with the aggressive decarbonization targets that have been set. So whilst the exporters in the US are looking for this certainty and long-term contracts associated to increased construction of LNG export terminals, there isn't a great deal of certainty from the European Union around the continued demand for that natural gas, which creates sort of risks for those construction companies for those LNG terminals. Thank you so much, Nick. もう一つだけ、ご質問ですね。ちょっと時間の制約上、これが、次の最後の質問になると思います。ちょっと、英語でまず、ご質問を読ませていただきます。What do investors think the future of shareholder proposals in Japan? ということで、日本における、この株主アクティビズムですね。特にこの、株主提案についてですけれども、今後どのような、形で、活発化するであったりとか、世界的に今活発化のトレンドが進んでいますけれども、こちら、ハオナンさんにちょっとお答えいただければと思います。What do investors think the future of shareholder proposal in Japan? ハオナンさん、could you possibly answer this question? はい、ご質問ありがとうございます。Yeah, I'll try to answer it in English as well. I think there's an increased expectation, as I discussed before, about the commitment the company can take. So we welcome the disclosure of the companies and the commitment they made as well. And I just wanted to reiterate that we welcome the approach, but it becomes the reality that it's the 2030 is not that far away. It is only 8 years. We really want to see the companies, the strategies and the target and the implementation of the strategy and the actual reduction of the CO2 before 2030 that's implemented, so that we can be sure that that goal towards the 2050 is realizable. It's actually possible to happen, and we need that reassurance from that companies as well, that if you are decided to invest in questionable assets, then we need to be sure that the strategy is in line to the goals of Paris Agreement in a short term, mid-term and long term. Thank you very much, Haonan. ありがとうございます。こちらですね、ちょっとたくさん今、質問をお受けしていてですね、大変心苦しいんですけれども、ちょっと、Q&A のセッションですね、こちらでちょっと一応締めさせていただきます。ただですね、たくさん、今ご質問をいただいておりますので、ご質問に関してですね、今からですね、提案主のですね、団体さん、インベスターブリーフィングス、投資家向け説明資料ですね、こちらはですね、こちらにですね、提案主の皆さんのですね、連絡先がございます。投資家さんの、ご質問ですが、ちょっと、もし、E メールで、いただけるのであればですね、E メールで OK させていただきたいなと思っております。ちょっとこの後、案内のチャットが、こちらの運営側から流れます。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。こちらで、Q&A 今たくさんいただいていて、ちょっと大変心苦しいんですけれども、本ウェビナーですね、これからちょっと締めさせていただきます。パネリストの皆様、インサイトに満ちたお話をいただき、たくさんありがとうございました。そして皆さん、会場の皆さんですね、たくさん、ご質問をいただいていてですね、一つ一つ本当はお答えしたいんですけれども、ちょっと今日、時間の制約上お答えすることが、この場ではできませんけれども、info@proxywatcher.com あるいはですね、投資家の説明資料に、記載されている提案主の皆様に向けて、ご質問を、メールなどでいただければと思っております。